ako nang ta kesar lo nang ta pining an ke. La longle kelem loklok, tangki kelem loklok ke nang ta cheplang pelo. Ha pini pina asai chiri dunnon, nang kai kerengji aphan. Itum ke nangthan mer apor avelo, kesar ta kesar lo non ke. Mo netum ne chethe avedet an ke nangtum aphan komatsi nang apakeng pon abang dolang mat ko. Lalo, lalo baba. Ahok lo. Baba pu ke nang ta bang aso alam lo dika. Nangpo aphan ke po pusi hang nangpo. Chinine detlo po, non pen ke po pusi hang pon ta. Lapen bang aphan kosonsi man peng kipi nangji ma, hala nang ong aphan ason ke, oi nang, pu ke cheplang pedetji ke mati nang ta. Lalo. Nangli pusi pu ning jo, lason thakthak si akeme alam an ke charlidun bom tu dei. Lalo po, charlidun pon. Dun pame mati lo itum ta. Kopi alam lang, ne sopo aphan si pari lo. Kopi a-mobile si nang nangkehang ver nanglang mati. Sarpimar apun do tha he. Non alam abang sarpimar atum, sarmar along ke kat chethor chethor nang. Lahai nangning ave nangphu ave mana. Amo ke bang ave monit ta. Phone plang anta nang nangpi thek. Ko-ansi ador keso si ne nangkehang lo no. Suring koi chonan mo. Nangkhang nang tu tu. La ne nangphan phone aplang kethe nang nampilo pote ne nangphan nangchinghon-o lason nang nangchimara ma. Lason kali, ining aklong me nangchinghon si kachinghon puji. Nang la-anset phone aplang kethe le kar-i veret pote hu nanghem nangpai hem chedam jine da. Koson ta ha na, nangpai ta ha, nik van ta hang e dai na. Amo, kira kira, chedam pon eta. Ingbon noi chetar noi chokong long hu nanghem chedam noi nang ta amo vang vong. Hepo, nangtum arnivang nangchebohong veri ne nangdodun thekthe lo dam. Pilo dam nangne lo nang ke. Amo vangvepik la nangpai ta, chamsar pike, ish. Phan ting cham ha, phan ting cham ha. Hot, kopi achai lo ma ko monit ta. Sehat tok ri. Mo ke nangreng sedan le ko. Kopilo ko chai pu. Nangjopo seta chai pu le he ko hang nangpo. Hang me lo ko bang. Hang me kam li ko. Excess lo dan ke chinlo boi. Pilo ko nang ne han chai pu nang hang ni ke. Hiko ni nang chepanang chot ma di ko. Chepanang kam li ko dei ni ke. Hiko ni chepanang chot ma di ko ante. Chepanang kam thang ni phone thap na. Ko nang nangreng so. Dampo ko nang lo ne ke dampo. Sakit thengke heno pu nang than nang bilang mana. Pilo ko nang ke than the mana tu. Nang than the nang angbong. Nang join ni lo ko ni nereng so dak no. Nang si chai pu nang. Ho, ho, ho. Nang join ni si nereng so lo no. Bolo ke sar do hut bolo angku do bolo so angku ra tapi polo. Nang than no. La chai pu nang hang ke ne. Ni chepanang chot ma di ko. Panang kam li ko. Nang si chai ke hang bo. Oh. Lason henlo ti ko churi si cholong menthu abhoyom puke. He ko punu lason ke chokche, churi si cholong menthu langpong. Lason abang ji bo. Oh. Hai sumarang thek thu munak lo le la ko. Lapu kali ti ko ho. Non ke a-ove nang kachelar, adin nang kachelar, akai nang kachelar ason. Thot si non ke sarlam thit anai chelar dunlo. Hako ko ke cheklangpong da humrui. Non ke humrui redet ko, non ke adon tin le lam ta menthu ingti chothap ta bhoyom si en en ho. Lasi chirui si cholong, menthu abhoyom pulo, langpong ke non en elo. Dei, lu-e hari non. Lapen la chebhongver ke chokche, chebhongver ke chokche, dei kachetheng an. Ma si chai pu nang hang le ko. Ni chepanang chot ti punu laphan. Lapu iti kon neli nangli hem ake sar atum pen chingki dam lang la. Lason son si kachepu pu bon nang charli dundetlo. Solam lo ti punu la yo. Choklo jirpo ke chebhong ri non. Dei, nangtum mesen si do nang ho jui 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 rapet ver nang kaita. Lalo punu. Pini pen ke ne ta lason kangton kangthi pi ake klemklelo punu. Klem si klem nangnelo. Da, da. Dei, jui dam. Dampo ko. Ni dampo. Da. Are, ne ta kethek kachipur ho ke lam thek ole la ho. Than chen, than chen tok. Pini do ke sar lam thek lok si ho dampo thek kethek kachipur ke ho. Oh, sengver lo, toklo nangmen, chinilo ma kong er apa. Arve ta kejang le po ho, thengda chepangrum non dei, pulote, nongve ke, charsam set le po, suka kangsam lo po hem ke ho. Asing jam pen ajat. Oh, body nang ya, sele le dai bo. Sele le dai kalilo. To, ingni sina ho. To, nang to, na to, to. Bang ve jer ding ong lo. Oh. Ai. Sele le dai nang thuke. Nalo ne hala pini bang ke ho. Tipi bang ke. Hem si do. Oh. Kachebohong to dap pen ta. Oh. Penanso pu amat hala bang sarsar palamthe ason. Penanso chebong ra ri pu amat nang arnivang chetheng chechok yo. Oh, chengdumdum. Nangli ke arnivang si chengkumbong thiplo. Hey. Bang hala hakuku tomo do mati lale. Hala keplang men keduk. Elong ahem abang ke bang ke apiso han lake theng kali, bang ke tar ke ho. Hala inut abang ke, hala somne ta. Apiso si ke chethenglo, ma apiso an chetheng bop lo yo lason he. La puli ti, kali. Korte non lom ke ove chuprek chu le ho, ove chuprek chu kai nangkachelar, arni nangkachelar. Lasi itum ta kai chelar ateng si chelardun nangpo. Chelardun nangpo. Laso apotsi non malom ante hala. Nangli ta chinidunpo bon election adihu. Voter ID kedo lapen kethek kere atum kacharli kedo atum ante bang ha private school along si sakuri kachehangdun chonun pro. Oi. Hala voter ID ave atum bang loma bang jengdun toi political lodun thu. Ha, konat lo ne kelodun lalo ahok lo lapen ison alam ta dothulang. Oh. Nang chinidun ne chinidunde ne he. Hala ko-an aningkan pardet ke corona ta ave. Non la election jutkoklo. Election jutkok pen ke ko halaso corona ta nangli thurok la ningkan isi ko-an akeding esek abang ke corona ta ave ya ta ave non apor kopi aso ko nangchele thulelo ne. Lalo ti korte alam abang lapulo ho. Non ke corona vanglo, ingho adip pulo, sarlamthe ra pachelar metiklo, ingnar vanglo, te hem tap pu abang ke lar metiklo. Lar metiklo. Lapen hala. Penang atum chethan la. Hala, chainong ma sok murna kiti ason lo pusi la. Angho bang plap, bang pon plap po hin, hin, hin kedun thu nang yo. Korte, labang neli ta bang bang ver he. Dikdar pik. Lanchon la, ta kalilang ti korte ho. Non malom ante, bang ekdom thek the atum ta kethek kachipur sai. De amat areng kelok alam pen la Facebook along do ke English alam areng kelok alam partu sek, partu sek ho, amat la post dun he. Kalai, kalai. Mane neli pen dang lok lo he, pudam lo pute neli ta jola hala, ili kani osi jumesen lo de lage. Dak kopi pilo ne ketok yi lason he. Lasi dopik. Mo pen apu bom lo. Ove chuprek chu pe he, kai chelar he, lalo ti, alam abang ke angko, non malom ke, thek non thek the, thek the non, kethek abang aphan cho target dun pen, kethek abang aphan ekdom chupudun lo, pulo tangte di. Famous ta longji nangli, nangli nong chethangji. Kalang, kalang, kalang. Mane, nangli kipu ta kalang lo he. Hala, kethek aphan de kethek the atum, chini mu puke kalang. Kalang, isi lam lo hala, football kakhela, di? Football a jo laso adim along pusitame hala kelangdun si thek ke. Hala bangsi turdun lelet detji ke kelangdun bangsi. Lalu, hala bang sarsar palamthe dang dele. Oh. Hala, methan kehai, methan pha mate kerem amethan kekor ajai ong mu be. Lalu, kalang lo, kalang lo, kalang. Neli, sab so lang irik duk ti ho korte. La he. Sarpe! O kong erpai, hala lang van pitha jo la. Nangkorpo aphan, dei. Ke thengkor ta ave, thenglong ta ave, junta me dei. Tangte ti, ne dei, aphan ne chethe pik. Oi, oi, ai, ne po pu. Ai, nang ta. Ish, ish, ish. Chohi korte, chohi, cholo. Chohi, chohi, chopo, da, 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 da. Pirthe cheklamkle polo, pirthe cheklamkle po, thangthe, thangthe, to, padun pirthe cheklamkle lelo, amek chek i polo. Korte. Putha. Mo pen itum chethan are, chethan are, bang bang pu arpong ta no do, thengtut thenglong ta no do pu. I-ok chekom thurom lo ne bang ke. Chekom nangne. Chobom kambom bang hala hor kejun dum ason le ko. Akrom kethe kalilo latum ke amahang angsi kachebhak pu he. Kalang, kalang. Ahok lapu te he. Thangthi kalang thi korte itum ke chetong lok lop lote bang bang sar sar palamthe son ariso pen achut abong pen amar thup he. Itum ke chetonvik. Hala nangli ningjever ason dak thak le he. Bolo ke sari kut ke bolo so tumi kudun nolo kalite amir archu rak rak deji he. Oi, lage ahok ke mati. Kalang. Ilitum le hala non ove kimi atum along dodunlo pote hala tengin nang dodun clip nei o lapuson nei. Angkoi di. Oh. Itum ke chetong lok lo pote kethek chipur dut titi. Chipur pi de lage arnisi ni chi pensi ba roi. Lalu. Eko. Halaso tiru kereng sam na ko yo nephan mo pen nangtheng eko. Kolo hala choi ke-ik bang ma. Oh. Ajat ta kalilo lake, nehem kevang ke lake, nepo aphan lam nangkehoi si kevanglo lake. Te da, adung nam ra, arju jam si nang da. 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 Pulo. Oh, borok phum nangle chilo yo. Laso tiru kereng sampi kam lo ne dak kevang ke la nepo aphan lam nangkehoi aphan si kevang lo di. Latum ke jo kopi apot lelo. Lake ya ta kalilo po lake nangphan lam nangkehoiji si kevang lo. Lapu kali bo korte nangli ta. Korte. Oh. Kangton an ke thanji te than pame tha tiru kereng sam kali tiru kereng sap po bang ye. Po mat la nangli along si nangcharlidun po lahai ta. Padover ino ko latum aphan toi no yo. Nangpu kalilang nangpunu aphan ke nang ta. Man pen chipi tha he, tovar chetong polok palak ke, nangphan akheno le nangkethan kali ke mati. Da hu hem lo charli dam da. Non exam nanglelo mo ke nangtum ke pherdun tan le po, chuning ason nephan ke padu lele po. Da, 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 da. Hala nangpai along kam cherap nangning da. Chere nangnelo da, dam po ne. Da, la nang, hala nangjepo aphan vanver no, sana chong. De ko punu nang he, lam hoiver titiri kaita da, po da, phan da, la da. Vang po he. Cholo da, dam da. Mo pen ke nek soi soi baro lo, sitame non ke ning ke-oi lam nangle rok pusi neli ke ning oilak lo. Bang bang epu pu arong le thordak ta athe thor, athe ta thordak puson dak thaksi pini ke nangli ke klangdak lo jo dak pensi. Nangli klangdak pu ke neliphan nangputong ri tha ko, itum korte nang mo aphi vangvelo mane hem. Nang chini ma chinine hala birik so atum ason dak thaklo. Birik ke arong ke sose ta aso ke sodak. Ne lahai osomar atum hai ne ke lam akheno ke thanthe ma de ko. Nang na nang chini ro tham bang ne ai. Arnisi bang nang ne hem kevangsi ne osomar aphan lam kheno kethansi pu phong abuhi aselot a pencil a kolom pu pachejeng tot pu he kali mati. Lapu kali. Neli nangthek longlo mo pen ta. Neli nangliphan nangchini lor si ne non nang-epulo. Mo pen nangli hem asor hala niti pi bang kevang ahut. Nangli kopi ha pudun. Bang bang sarpimar ade anta sose hem epi ade anta sose. O nepo phu bong korok po ke bang sarpimar atum si kaningjeje. Nang si ningje de non ke lake katherak meme alam lo. Is, nangli pen si ko kejan nok si lapuson lo. Nangli horjun pame tong kevang ma pima chair dang nyung nelo ne hala theng chepon ingkam dola. Nongve arve kejai ne pini. Neli lar bang officer bang asonte nang therak memeji. Lason ne chok de na. Chepare pame tu. Cholo, cholo, dam da.